pasalamatan sa bag-ong kinabuhi. Kinabuhi ta simple ra kaayo, pero mali payon. Buhay vlogger, kanunay nga nagpangga, kanino ba niko? Kapangga, tanom-tanom ang lingaw. Kapangga, salag mag-uban-uban ta, bisan unsa lang, pampa-good vibes lang. Di lang kalimtan sa tanang butang, silod kanunay pasalamatan. Kapangga, pampa-good vibes lang. Kapangga, pampa-good vibes lang. Kinabuhi sa isla, palud usay pero okay ra. Kusog nga hangin, kusog-kusohon ta sama sa kinabuhi, pero laban lang. Lantaw lang mo maglipay ta mga kapangga. Uban ni ninyo, unta makarelate mo mga furmamis nga nagbaby sa atong mga hero. Kapangga, bisan kinabuhi dili matang-an. Kapangga, padayon paggamit sa kahitasan. Daghan mang pagsulay sa kinabuhi atong maagian. Sangpit sa Dios kay di ta niya pasagdan. Kay siya nagpangga, kanimo, kanako, ug kanatong tanan. Kapanggan, pampa-good vibes lang. Kapanggan, pampa-good vibes lang. Labaw sa tanan, igsoon ka mo pamati. Mubora ang hinulaman nga kinabuhi. Paniguro kanunay ayaw jud kini usiki. Sa tambag ko kanimo intawon pamati. Nailabaw nga nagpangga kanimo, ilansang sa krus para nimo ug nako. Nga pinaagi sa iyang hamiling dugo, kaluwasan libreng maangkon